Hoy vamos a comer unas tostadas de aguachile, nomás que hoy tuve que cocer el camarón porque estoy embarazada. Vamos a probar. Nunca he probado el aguachile con el camarón cocido, entonces es la primera vez. Está picosito, pero literal bien rico. No he comido aguachiles desde que me enteré que estaba embarazada, entonces. Última mordida.